Kahasi Janta Government Contractors and Suppliers Association haka artrik jeliau arhajar arpundrio. Kalikendu yu menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma ban pensngo halor kejing bampat pelat ke sokar peng ya kepisa jong ke Jal Jivan Mission. Kabalasa kumba kandai sepak kelur tengka. Halor kani, menteri rang ba ula kular bantaulat daga bapelat kendiat ya kepisa naga state fund benerap ki kontraktor bat unsiakran bat menteri ketenat PHE halor kani. Ula pensyai bagajeng penslam kadai na kajeng buan palat ki kendon ki ba katenat kapha man pendap ndrai unsekaran halur kani hakamat menteri rang ba do gari ha kajeng yalang kan niti ayok keban selong haka khatwai terik mentau benai jeliu nalor ka Jal Jivan Mission Presiden Jonganega Association ba welcome langi ula pensnoru halor kajeng kerdo kam ki kontraktor traishnong bat ki kontraktor ki baret namar kajeng kot tanda mentar ki package ki bahaya. Halor kini kebentau menteri rangba ulah pular bancong jengalang badu menteri ketenat PWD. Kenang baniok ben penbet ya kini kerukom khat tanda. Kamta megi skim ki berai nak sarkar jelahi. Halor ke jengsia wiki bel uba welcome ule tho ba kim khmi lenti baniok lot barok kenai spak klor tengka. Ndra siteng bagan ke sarkar kladai ban plat kenang ban weng ya ke jeng ki kontraktor ha ke jela. Konrad ke Sangma belong Chief Minister jong kami kelia jong ini. Dagawai ke sur dagawai ke jimut nyawan bani kendoi nak pata ke pending bill jong ke JJM. Alis nang taru ki pun ki problem ke bi kendo haka ni ka association jong ini. Kakasi jantia government and contractor and supplier association. Nagatagadao ngi bani kendoi bi yutho iki ke belajar haka association jong ini. Nak pata nabanda ki la long ki ba ki pending jung ki la long la aslam na kata kata ngim bansi ban yikendo i ngila ai ki mo mardom ilai kulari ma inwala da kata gadur ban penuan no daka state fund dak yat pakila ban yo nang taru i ong shusho i ngi ma yitho i ngi ma inang ban kata meeting in sepulong squad li baro ki chief minister badan hal ke jong state na mar kita ngipun ki kriteria hakani ka central scheme ngombalong mata nagkatagkadaw ikinsiya siyang taphat kinsiya siyang meeting kanang bakabil ke JJM jong ki kontraktor kan lain no haga tagapor anda kala isyong kichi minister kiniya sol ikata problem kanang bagan lain ikata bil hirung imbo hagi dinggermen mo iniya lang ikata bil ko magila ikular CM jong ina tagasi wan ma bong kan kut no osnam arajar arpusaw te kata ke jingbu deadline jong negara sarkar India ka ba nakaliang babun ki kontraktor jumi ki empat yala ban trai tu ki por namar kum kumanglaong na ki daw ba ka jingyo slam ye ka work order tenang taru ka jing penthut jong kamariang te ka jung bomla ban pendep te nakaliang jong ka state kala pan jing bet badang la na ban ka continue ye ke scheme te nakaliang jong ka ministry kala ai kata ka jubab boang balak ban continue te rai pede kalong ba khlam pelai chu ya ka pisa kum tu de ki snam baka khamdon chu kono no ka ji kren te rai pede dang gini ki benai bala dap hane financial year pi kan mau baka dang don ketu ka jing menjur biang na kabinet jong ka sarkar India ban ong ban continue pat saka JJM2 te mar kata ta ka JJM2 menta ka ba niki bill ki ba kimpat dep ban siuru kin siuno hakata ke JJM2 bagin hapno JJM2 nakata kadau ki bun kita ki kot ki ba ke babun ke ba nakaliang ke jongi ngemla syu ban soto hiro te kalong batang ki office ki badai ki officer consent gila ba ban batai kita ki kita ki guidelines ke bagi ai hadu ba nakawai ki penbun se ban ong bangin yo lut ya kata ke bill ki jongi te rai katu kene ngi kermen ba u chief minister kumbala ula ong bene bang sosnai pelat yang ngi contractors tengengat bagan urlong kan buka outstanding dues sementara kan ka kamtung mengali juang baka outstanding due ke ba la don hadu ha office jong chief engineer kalong ba kumba kandai spa krotam ka assurance semester nak sedfan kan no e lan lan tiyong bang sa page ni kata sa page kan 0% yala ban le tena kaliang jongi jing syangi dawa utud kenang ban yarap kalong mengi dawa ban kumba san 4% dari wong ya kata dengan sapek ke kano ba la ban le lokal ini ke lokal kontraktor yang ibuan bagi miok kam nama itu ke big sebagai kalau ngibah ini kerpa di iru nomor in saya split lang gitu kontraktor ke lokal kinjongi kenam kini yok kam